Totalmente contra e contenido di e Rijkswet HOFA, pasobra nos ta considera cu e contenido di e Rijkswet manera cu el a wordo presenta pa gobierno ta entrega nos libertad como pais, entrega nos autonomia, entrega nos tasa aparte. E ta kita e derecho di cada miembro di Parlamento, pasobra 21 miembro di Parlamento no por vota riba e Rijkswet aki y nos ta sinti cu e posicion cu pais Aruba ta na e momentonan aki, caminda bo tin un surplus financiero di mas di 500 miyon florin, bo ta cumpliendo cu tur e normanan financiero ancra den Landsverordening Aruba Financieel Toezicht, bo ta pagando e debe na Hulanda, no tin ningun, pero ningun motibo y ningun hustificacion pa entrega nos libertad, nos autonomia y torno na nos status aparte. Pasobra esey ta loke e Rijkswet ta, bo ta entrega e libertad cu bo tin como pais den man di un politico Hulandes cu nos no conoce. Y ta e politico Hulandes mañan sinta den Rijksministerraad na Hulanda ta bay dicidi riba nos presupuesto, riba tur cambio nan ta bay dicidi. Ora gobierno kier paga indexering, por ehempel, na ambtenaarnan mañan, ta e politico Hulandes ta bay dicidi. Ora tin reformanan fiscal, ta e politico Hulandes ta bay dicidi. Mañan e politico Hulandes por bisa, ban cobra impuesto, belasting riba tip di tur e trahadornan cu ta traha den sector hotelero, pasobra esey ta nan deseo di hopi aña. CFT ta presentando esaki como conseho pa gobierno introduci un impuesto, un belasting riba tip. Anto esaki ta kono ku nos prevení. Un di e motibunan pakiko nos ta kontra tambe ta no solamente bo ta mira oposishon ta kontra, bo ta mira posishon di señor Mike de Meza tambe ta kontra, pero 13 sindikato ku ta representá miles i miles di persona ku ta traha den sektor públiko, den sektor privá tambe a ekspresá nan posishon i nan tambe a bisa ku nan ta kontra entrega di nos autonomia. Ke men un gobièrnu ku ta respetá e e deseo di un pueblo mester para e proseso aki, konsultá pueblo i laga pueblo ekspresá su mes.